لكن مثلا مازون مساء الخير في الاول مرحبا يسون غير نوفا هنا قالوا سبور ساكيدو طونويس 68 اكون يكون واحد سمانه يعدان نكمل المسليه غاف السيمبوزيوم راه غيرا ويدي كاع فيدراليست داف خضار غاف حقو داف خضار دي ثمورتنا لا شو نقول من ايوا كنسيا غرزات داف خضار اليوغال ادي سوفور ان دالن يفازن ادي سوفور ثير بويا اري ربحنا ما تاخوشين افريقيا لا غاتسكن دي الجناس ادي لين داغن الامور اما نيموران داف خضار نعمل بويا جرزن تمس كوين عنان إدريمن الناس كوين عنان عائلن ونهمو لي تربويا نتموثنا تيمثال في هاد المسلاي الساكيهيو غاف فكرة وكيو يكفان إضلي بعد سين وسان الشغال ويدي فغان سواطاس الوصاية المسلاي فلاسنت لكن دي نفكاو نار الحرمة ساكيو ديال بلاطو باغرا وسبور الجاينو تاز المات تسلوي لا ليغ تاع نوت نداف خضار اماتور مع سالي ملك مرحبا سالي مساء الخير عزول سي نور الدين مزولي وكذا عندي تفرج تنميرتي ميان دوسيد الجاينو ثايفوست ماس بوعلم لاروم الى زيك دي تي ام الانستركتور ثورا ذا السلمات و نتا اصغر دان ريلي ستاس بوعلم لاروم مرحبا سي عزول تفرجي تنميرتي ميان دوسيد امدا كنا لا راديو تيسنا تمزجرنا حكيمه تاع سليمان قلنا ذيك وكي هذه السيمبوزيوم كي ولا نتا مرحبا سي حكي نور دينا الزول وغادي سلنا الزول مسخرها فلس مرحبا سول الناس لما نون اليوم كان ايد زورا اول دي تصور كي الوريون دي السيمبوزيوم كي دويرا وكي ديالنا في سين وسان خام كيكراون كدي ساغي عبد اللطيف رحال انذا ازال النغطاس مولانا نداف خضار اما كذيك السوره النغديم يقدم من ديم ضبرن يديو سالي وكنا حضرنا غاف سميتها كي سين وسان اذ هي يفرقن غاف 8 لي زاتوليي ناغ غاف 8 تسقما كل تسقموت شو تمثل ستين إدلها ودينا كل واحد كذا رئيس ورتقرا سوفغان داتاس الوصايات 88 دي الحساب الوصايات كاين دي 8 اللي زاتوليا كي دينا كل واحد كذا رئيس غفين الحويره كني وثر الحال اللي تاف خضار تموتنا غير تاف خضار تموتنا يبوض المي تربع تاع طوال البحاره ذي فريحيا ومسار داغن المزيان دي تبويا في مزيانين وغورن نتنفريس وغورن قران داغن قوينانا تدريب اما غار تربويا بروفيسيونيل نا ارسحريش لاماتور حليش لاماتور في ديال داغن اطاس ومسلاي خاص ولا ما اطاس نتربويا اقلال اما سكو حريش شمزورو اماتور ام ذا حريش اقلال دي الولايات يكثر بويا اتقارن كل شيء سعوديين زياده غاف تمثال غندوسكي الجزائر ذي 80 تيغرالانين وكذا اكس كان دي وكما كتسوالي من لي زاتوليا كيو افكان دارينسن ورتقرا سوفونتني دي 88 الوصايات كيو هاد اللي يوث نتربع سار ديالهن سوسي ونصن ترويد ايثانا تمثالت ايوا ماشي كان حريش نداف خضار ناضالي في المزون الوداد ياكو حريش اكس كان ذي داف خضار اما السن قريب ناس من بعيد كان افوس المعاونه يوكن ذيك سبيرسون اللي يدون داف خضار توثنا ادياز غارز هذو هي سيكن فكاون الحرمي يسالنا البلاطو بساكي مسا علي مالك سويلا ليك داف خضار اماتور شيني تسكاد دكوره وكي مشيت شامي مضبر داف خضار تموتنا شحال كي داف خضار تموتنا امس لي كمزورو غاف السيمبوزيوم ماكيو قبل ما نشمد التفاصيل يعني هذا شو اداره ريس اداره يبوض غير المرغوفينس يثبط لا فافر سندا يتبغى نا هاتي لوين يخص بسم الله على كل حال من زميلة دنيني ونبضر أين فان عني يحتاج السلام وكل العائلة ندافع قضايا ثمرتنا نقراي بوين سيتياسيون زرا الوضعية يقول لا نزرا شو طموحاتنا غير نبغى اناوض نسموق لي تساوي ثقل الزمن باش اناوض الاهداف ني دونك كونتي في نزرا شو قلاد لازم سيدي رزات ان شاء الله نجمعوك تساوي لا ثقل الزمن لي زانفراستركتور لي مويان ماتيريال فينانسي او نيفو لا فورماسيون والتكوين والكل باش ان شاء الله نكون سكواس نروح سي الوضعيه كي ديم سكواس تتحسن ان شاء الله
في المرغوب فوق الشبيبه الجزائري يطلع خلال طموح يدف خضار يتمرتنا باسكو تنفيس شبيبه تنفيس دف خضار ما يهلك او شبيبه الجزائر تهلك دونك نتمنى يا المرضى كيقول الا شبيبه المسؤولين الممارسين دف خضار تطول يزمان ان شاء الله سوكاتي يهدون ان شاء الله لا كل هذيك الساعه افوس الوضعيه ندافع خضار تمرضنا هذا فكنا فوس ان شاء الله بكل الموسم هذا يبان النور احسن ان شاء الله. الميرت بولم الامور الشينيه تكاد قسم زورون بوغرا وكيل لو سيمبوزيوم ماكيو يدرا على حساب يعني سني ديفرون لي زيكو سينا يدرا اي ترجيت الشينيه لي زاتونتينيك الشيني سي السيمبوزيوم ماكيو فرونت دار تاكارا ناغ اكان دنيغ مسمالك الا وين يجزم الحاله اللي دير نو ميرسي يعني سورة لازم نهضر يعني في السيمبوزيوم هاكي بور موا يعني كاين Raï, j'ai vu que ce symposium était une occasion, une réelle occasion pour essayer de sauver ce football que les gens disent qu'il est malade. Pourquoi? Parce que la volonté politique est là. Du moment que le symposium lui-même était sous le haut patronage du président de la République. C'est très, très important. La deuxième chose, c'est qu'on a remarqué dans le discours de monsieur le ministre une très grande motivation. Donc ces deux éléments étaient très, très importants. La Manasura Manzara, le symposium, comment qu'il était organisé, je pense qu'il était faux. Pourquoi? Parce que, par définition, le symposium, c'est un congrès ou une rencontre de spécialistes sur des thèmes scientifiques bien déterminés. Maintenant, les points, on voit qu'il y a des points qui ne concernent pas la fédération en premier temps. Et le symposium devait être fait et doit être fait, et c'est ce qui doit, en principe, ce que doit se faire, c'est que après un constat, après, comment dirais-je, des séminaires locaux, au niveau régional. La fédération des séminaires régionaux. C'est pas comme ça. Les séminaires qui devaient être faits de la même façon que nous avons fait le symposium. En principe, c'est ce qui devait être fait au niveau local. Après, c'est ce qu'ils vont donner qui va être traité. C'est l'émanation. L'émanation avant-hier, et par exemple, durant ce symposium, il y a les représentants, par exemple, des régions, des wilayas qui sont spécialistes dans chaque point. C'est le plus important. L'État ou les responsables attendent de nous, après le constat, l'ordonnance que nous demandons à l'État de nous payer. C'est quoi? C'est qu'ils doivent avoir des chiffres. C'est le plus important. On n'a pas les chiffres. Le constat, il n'y a pas de constat. Et nous avons fait une ordonnance. Je pense que c'est un problème. نكمل بعد كم سنه حكيمه تاع سليمان كان هذا الراي بونيك سلاحين داف خضار شحال ديسكو سناكي بونيك لان دا تكنيسيان ذا ميورار دي تيان لا ستركتور ثورا الراي مسجراني في الشيني شحال هيك يعني سي لي زاسيز ني ايراوني عندهم قران رشيد حركه في عمر 85 ونورا اهات تملي تنقرن تمثيل قضني على كل سنتر الراي شيني غافسين وسنك ثرا نوردين السيمبوزيوم كيلا قضيلي الا قضيه خاطر ترى كدينا مسلاروم مس علي مالك صافي شحال هكا نخدم الكونستابليك الفوتبول الجيريان اي مالاد البروفيسيوناليزم يفنا راه في الصح دونك الى ا مومون ان اوتر نخمم في لا استراتيجي بور سورتير باش نشوف هاد الخضار نتمرثنا سي لا سيتوياسيون يثلا اكشوالمون فنيط لي ديرنيير زاسي سي 95 دوبي 95 مي قال رشيد حرايق الله يرحم ربي بريزيدون فيدراسيون صافي دير 23 زون ابري 23 دوبي 95 ثورة بون شو دي لان جديد سكيميرنا ثورة ولاش لا بروبلماتيك النظام سي كو لي زاسيز من 95 ارثورا هذا شو نسفايده 600
Ça veut dire que les assises, la suite, il n'y avait pas de suite. Ou là, sur le terrain, sur le bonheur. Sur le symposium, il fallait qu'il y ait un autre délire. Bon, la manière que nous avons il y a une certaine il est expert dans le domaine, mais quand même, il a qu'il un symposium pareil, une rencontre pareille. Et ça veut dire que c'était le constat. Le constat, il a même le président de la fédération, il a le constat de on doit trouver des remèdes. Donc les assises, les rencontres, les ateliers, ils ont tenté de trouver des remèdes et des problèmes bien précis du football national. Ça veut dire les ثمانية les ateliers في الدواء الهلاك الدواء الهلاك هي لطان خاطر هي الهلاك ماشي هو نطاس هي لطان اللي قصدها في الدواء باسكو عطان لاماتور عطان الاربيتراج عطان الانفراستركتور ذاك يدخل منهم بعد لا فان كان دي ريكومونداسيون اون تو 88 ريكومونداسيون ثورا البروبليم لا كيسيون كي سبوز باش نتسوى لا بروبليماتيك سي لا ديرنيير سي لي ديرنيير اسيد 95 الا قالت لي لا سويت et les recommandations باش هذه لين تسويفي فوالا هذه لين سور لا براتيك سور التيران المسألة غاف تمساكا في المسامي ثلاثة من بعد ديمي دنوري أين يغديكم داكنا عبد الرزاق رمضان ذي الروبورتاج كيم وين يقلان ذي السامبوزيوم كاين سين نغال السمسري أقدان ملاقا يجروا أيولون مدن دي مثلا يوبراس نجدد دي تشورت نضار نتمرتنغ يجور دي وهيل ستوصيات فرنسيس تام الورشات تسجنت يوبراس دخدم أيولو دي وهيلس دي مارنسن وسان ماني أو توصيات توارنت المجموعة نمثلا ديني تخصان دي تشورت نضار أن تكوين أهل نفرين الاحتراف في الماركتينغ السفر نودال الإصلاح نتمسني نودال دل العلاقات إيد تنغمز دل المنشآت نودال دو بدي إيد تمجا إيد رانت دي دومرار نتشورت نضار نتمرت النغ ثقرا فغند سيو المقال سيو ان اوبجيكتيف ان شاء الله نصوضن ونصوضوا كلي بيان سور كمان لا وكلي نصوضن نبدل الكرا الفوتبول ثمور ثقينا باسكو الصح ينطر مليح اتصل شوال ونلهرا وان شاء الله العقليه كي سوسيتي دبونا ساكي مشي دنا نوكلي ذاكي مشي سنسلا ان شاء الله نصوض المقصود اللي علينا الفوتبول هاكي نطلب على الاقل غنوش ناسيونال دو سيد ميمي خاطر ديك المكسب ديك المطلب نطلب شحال من سكواس غلي مارو باش ولتتيم باللي عقب تيغلب نفيرق نسمس الصحراء جينت التاريخ سي تونت ناسيونال دو سيسن تاريخ مزاب اتحاد الغواط بنيطور يمارو صاغ نري الدفر دودون تباني ميمي دودون يغلب البروتوكول باش كتعاود لا ناسيونال سي التوصيات توبنت ماني إدراء أو كد فوشان الدور أم قران التكوين دي سلغماين إتخصان ديو نهيل أمانش أكون أو حدي إسلغماين إتكونن إسوفوغنت إميورار أما ديو حرش نفرين ماني توصية يولزام نعاود نهيكل نو نحرش سيوبداس أرني أحسن دو سوجد نفتشي نتمشراس إتفنت إرجاز نتنغماس دي دومرار نتمرتنغ دي تمن المنشآت يسد أول يولزم نعاود نرقب دي دومرار نتمرتنغ الخصوص إنني أوليتو فرديسن شروط أو حدي يسجن تشورت نضار ولا إزواء أول غل أصلاح ندمناوني دومرار يعني إذا كان نوينا باش نروحوا إلى مستوى عالي اللي نطمحوا له ماذا بينا نكونوا في مستوى نتاع يعني منافسه تنافسي كبير ولكن المستوى هذا ما نقدرش نطلعوا له هكذاك برك ما كانش واحد اللي عنده خاتم سيدنا سليمان لازم بدايه ولازم نمشيو بعقلانيه وبراحه يعني avec sérénité ما نتسرعوش باش ما نغلطوش والمفيد اننا نكون النظره نتاعنا صحيحه نظره يعني المدى البعيد. On a fait un petit peu le constat يعني شو قلنا يعني ذي التيران et on a donné يعني quelques propositions يعني quelques recommandations توصيات رد نفك ان شاء الله يعني البلوز امبورطون كي يدينا يعني الاهم كاع سي التوصيه تاعي هذه لين ريالمون يعني ذي التيران يعني الشغله كي الى قرض قيمنا كني كان وكي هي الروبورتاج هذيك يوم داكنا الرزاق رمضان مسالي مالك على حسب وين المسمي ثلاثون وين غادي ناوم داكنا عبد الرزاق رمضان نسمي الكونستا نسمي الدياغنوستيك نسمي الحاله نتاع خضار موشنا يدرا ذي 8 لي زاتوليا كي يعني موسنك يعني اين يغون داف خضار لهذاك كان عطانا كيف دي مساحه كما تاع سليمان يدرا اثنف في 88 لي ريكومونداسيون كي امشي كذا قنفص سي الشده كي الحل مشاكل عيني يخصني دفع هذا
اوكل يتبداو في هذه النقطه ذكي ذاين اوكل خباري كذا الا ندافع خضار وفنثن ثم شي يقيم لنا كيفو اورغاني هذه نظاميه ونيمانيس اسمو قل شو نزمر نحل في اقرب وقت شو نزمر نفتح على المستوى تاع لا فيدراسيون الجزائريه دو فوتبول شو نزمر على برا على مستوى الحكومه الوزاره الشباب والرياضه عندنا وزاره التنظيم خاصه اللي يخص لي زانفراستركتور ما يولاش لي زانفراستركتور اوني ترونتين نصرحوا الوقت باسكو ديجا لي زانفراستركتور ماشي ديك لي كومبيتيسيون المنافسه ديجا ونسايره باش تروح هذا الحرب لازم ديجا تساعد تساوي الحرب تساعد السلاح تساعد تونتريني ولاش هذا دونتريني ني لي جون ني لي موان جون ني لي سينيور ولا لي زاماتور لي بروفيسيونيل du premier club Mouloudia d'Alger qui est celui qui a le plus de moyens ni les jeunes ni les seniors d'entraîner. Si vous connaissez d'entraîner اللاعب دافع دارين مرتنا سي مقرانا اما لي جون كي اون 7 ans 9 ولا حاجه هذه لي سونتر كي ينديز انا دو سونتر دو فورماسيون زعما خدينا سو الكونترول سي بوعلم هذا في 5 سنين نسرون بارمي لي ميور دافريك فهما امس علي مالك بليك اوغورام زوارو يعني الخصاص التسويلات ناغ الانفراستركتور وكذا تمزوره يعني وكاين التكاد الاول تكاد تنقروت بايوس لي زانفراستركتور نورقو غادي ندافع خضرنا غادي يتطور امبوسيبل ديجا تسمح لنا كاين لي غروند فيل لو دافع خضرنا هات نزمر تنطور لي غروند فيل ولاش بولوغينا فاوت قسنطينه ولاش هذا السرطان دارك باش تفضل ما تقدر تزلط دونك يفو سي مويان لا ومن بعد هذيك لي زوتر مويان تساوي الويضنين يسهل يزمر مي الساس سي سون لي زانفراستركتور تنميرس تسقسي فوايا كايتا زوره اتن تزوار ضيد يعني مي تنقيت بعلم لا روما تشمو هذا فين كد يدرا شينا اد مسلاغ في ديريكتور تكنيك ناسيونال انستركتور ثوره يدرا بلا لي زانفراستركتور كافي مسلم سامي اللي مالك يزمر ديري لو ديفلوبمون نغاتي لا فورماسيون خاطر شيني تفلاح فيك ما زمرد نيني هكا لي جون و يعني لا فورماسيون. اسمح لي يعني يعجبني لو تيرم كونستان انا يعني لو سيمبوزيوم لو ميم يعني من الناس il faut ce séminaire, il faut cette rencontre. Je suis très d'accord. Pourquoi? Parce que c'est à cause de ça qu'on pourra, Inch'Allah, avoir le constat. Mais nous n'avons pas de constat. Le constat, c'est celui, l'IATENA, le remède. Parce qu'il faut faire une analyse pour faire le diagnostic. C'est comme un malade à qui on nous demandons de faire les analyses. Si nous avons fait un constat réel, quels sont les points qui sont positifs ou qui ne sont pas négatifs? Nous avons tout mélangé pour dire que le football ne va pas. Non, je suis désolé. Si vous avez un taux de sucre qui n'est pas élevé, c'est pas la peine de vous demander de le descendre. Maintenant, nous n'avons pas de... Tout le monde parle, les propositions, à un certain moment, en Algérie, nous avons toujours dit que le footballeur algérien manque de conditions physiques. Disons conditions physiques. On commence à faire des recherches. Chez les SAR de l'STS. On commence à investir dans les capacités physiques, côté physique. Quand on commence à faire des comparaisons, nous avons trouvé que le jeune algérien est plus fort que l'européen. Parce qu'on n'était pas encore scientifique. Mais peut-être que nous allons... pourquoi que celui qui a dit que une carte
je pense qu'il est de Gerdaya. Il a raison. Parce que maintenant, comme a dit M. Malek, il faut maintenant, le développement, il faut une carte. Peut-être que nous allons, parce que maintenant, quand on demande à l'État de nous donner 10 stades, peut-être que s'ils ne sont pas bien répartis, la répartition. La répartition. Peut-être qu'ils seront répartis dans des zones où nous n'aurons pas besoin. Et c'est ça le constat. C'est ça le constat. C'est ce qui m'a. Si nous avons par exemple. Parce que maintenant, il y a les statistiques. Qui est-ce qui pourrait me dire cela? Le déficit d'entraîneurs que nous avons. En 2009, nous avons fait. Il y avait 32 clubs à Cap. Il y avait 17 écoles. Donc cela, il y a le professionnalisme. Professionnalisme. Même au niveau de tout le pays, il a 17 écoles de football. Sur il y a 620 écoles de football. Si on voit 5 entraîneurs par catégorie, par école, par tranche d'âge, il nous faut 10 500. Quand j'ai fait mes statistiques, avec tout ce que nous avons fait formé en 30 ans, en 2009-2010, GLISTS, plus tous les instituts, on n'a pas dépassé 2400. Ça ramène 10 500 moins 2100, ça veut dire le déficit il est environ de 8000. Si on nous dit que c'est pas la peine de trop former, non, maintenant il faut d'abord le déficit pour chercher la qualité. Il y a une chose que si vous permettez, quand nous sommes venus à la DTN, nous avons trouvé des gardes matériels, des gardiens de stade qui avaient pris des catégories. C'est pour ça que maintenant nous avons formé plus à 900 entraîneurs par année. هكا مازال المال كيناد باللي لي زانفراستركتور يتمزورو تشتيني مساعده في لا فورماسيون لا بعدا في يعني اسلاميين لي زونترينور لونكادرمون تكنيك كيما تاع سيمان ذا شو يتمزور تمزورا غور تمزور سي لا فولونتي تلاقي اون ديسيزيون بوليتيك ولا شو ديسيزيون بوليتيك السيمبوزيوم ماكي ساعه شديه خطر ينفذ يعني مالك ينفذ مسلارهم ثورا لي ريكومونداسيون اللي تفكر مساعده على الانفراستركتور مساعده على الستاد مساعده على السونتر دو فورماسيون كتخدم ديك لو بروفيسيونيل كتخدم الديفلوبمون دي جون كتخدم الديفلوبمون دو سبور اماتور مي l'infrastructure ça échappe à la fédération le problème c'est ça le problème c'est un atelier qui échappe totalement à la fédération ça veut dire que s'il y aura pas une volonté politique de mettre en œuvre les recommandations à mettre en pratique le symposium ça veut dire l'état signe voilà خاص les centres de formation on va construire des centres de formation, on va construire des écoles de football, on va construire des académies pour le football, mais académies au sens propre du terme. Donc le symposium, les recommandations, aucune sur le terrain. Donc au départ, il y a une volonté politique définitive. Le politicien et le responsable, il a besoin du nombre. Il a besoin. Si le diagnostic n'est pas fait, on demande les infrastructures. Pourquoi? Parce que depuis 1990, on parle des centres de formation avant le professionnalisme. Mais la période indique, le nombre de pratiquants était réduit. Parce que les gens confondent entre école de football et centre de formation. L'école de football, c'est les meilleurs qui vont rentrer dans le centre de formation. Si nous commençons par le centre de formation, comme si on fait dans une commune un CEM, donc nous n'avons pas une école primaire. Ça veut dire que nous allons tomber dans d'autres. Donc maintenant il faut quantifier les problèmes. Ce qui est positif et ce qui est négatif, on va le programmer parce que des fois il faut venir progressif. Sur il y a les centres de formation. On n'est pas obligé de construire des bâtiments. On peut par exemple dans une ville faire c'est ce qu'on appelle le demi-pensionnat. Pour que les gens sachent que le professionnalisme, la France, les centres de formation, ils ont débuté et démarré dans les conteneurs des usines. Ils ont commencé à manger dans comment on appelle ça, dans les cantines des usines. C'est ça. Nous, on n'est pas obligé d'aller là, mais on va partir par rapport à ce que nous demandons à l'État et nous verrons ce que nous aurons. Il y a le professionnalisme, ça veut dire qu'on حرق l'étape. Ça veut dire l'amateur, ni كرت un bon matin, il y a que les équipes professionnelles, avec les dîners de même doivent 10 millions de centimes avec le club professionnel. Ça veut dire que tu es amateur.
افيك مونتاليتي جيستيون اماتور اذكر ما تطور ديريكتومون بروفيسيونيل alors qu'en Europe monsieur Larorobe il est au courant dans ce truc مثل الاماتور اتوالد دابور بالك سيمي بروفيسيونيل بور كالكز اني باش ومن بعد اتوالد بروفيسيونيل حتى ليرور فاطالي نخدم في الفوتبول تمثلتي تسمى علي مالك بصح من بعد ما نسلماش زرسي في تمثلت كي خاطر انت اذا بريزون لا ليغ فوتبول سميت لا ليغ ولا يعني لاماتور لا ليغ اماتور ومن بعد ما نسلي الراي نمس خير الدين الشيخ غسلوين الفيدرال تزايد ندف خضار يدينا نور انت هذاك ندف خضار تموتنا ذم قران اما كاد نضاطس وطنا والبروفيسيوناليزم وثن الشماره صدار يقول من نسل يمس زطش الكل يعني متفق بأن حالة اللي راي فيها الكرة الجزائرية حالة يعني خطيرة ولهذا أنا الشيء اللي نتمناه وهو الصبر لأن إعادة وتجديد الكرة الجزائرية تتطلب يعني قرارات من كل الأطراف الفاعلة ومن بعد لما يعني نجسدوا بعض كما نقولوا احنا لي زاكسيون لازم ان شاء الله نستناو باش تجي الثمار من سنة إلى سنة الديون راهي تزيد مش تنقص ولهذا يعني الكرة المحترفة في الجزائر يعني تتطلب وقفة واستشارة يعني كما نقولوا احنا مع السلطات العمومية باش نحاولوا كيفاش نلقاو الحلول. احنا كاتحادية ما عندناش الحل وحدنا في هذا لأن السؤال يتطلب كما نقولوا احنا مشاركة كل السلطات وما بينها وزارة المالية، وزارة العمل بالنسبة للضمان الاجتماعي، وزارة الشبيبة والرياضة، ونتمنى باش إذا ما خذينا قرار يعني اللي يكون في صالح الكرة الجزائرية رايحين ولا بد نلقاو حلول بالنسبة لهذا الديون. حتى احنا كاتحادية حتى الفرق الهاوية والمحترفة لازمنا الكل نلقاو يعني حل للخروج من هذا النفق باش ان شاء الله نعاودوا نرجعوا الى كما نقولوا احنا ان موديل بلو سان. لأن اليوم pour parler du football professionnel la difficulté est de trouver يعني un modèle d'équilibre financier. نهار ان شاء الله نلقاو هذاك لو موديل اللي يخلي كل فريق في اخر سنه يكون عنده ليكيليبر فينانسيي ان شاء الله نتمنى باش يعني حاله الكره الجزائريه راح تتحسن. خير دين شيء سويت في ديال زيت هذا الخضر مسالي مالك خليت شيري ذا سلوي لا ليغ ناسيونال دو فوتبول بعد ميدي يشم البروفيسيوناليزم تو ذا سلوي لا ليغ دو فوتبول اماتور دونك تزريضه مكي الحوزي خدا بخضار ومكي الحثوره يا درا اسقسيت فكي غافيلي دي تنقابت في دي مسلحه كما يتاوي سليمان يا لاماتوريزم لا البروفيسيوناليزم يا درا ونخدي مره الغلطه خاطر ونجاري كون يستشي دينا ناخذ يعني اين تنقذ تمقراني يدرى داف خضار بروفيسيونيل وسنهجار الساس نكشم كان امين ضامين المرغورس ما سي شوز سيرتان on n'a pas certainement خمرة كيلزم الحال لو نومبر دو 32 كلوب بروفيسيونيل العدد مقر خير لا باش تعوض المرغوب معنا il faut faire la liaison يتمرتقروا دفع خضاري امور les problèmes de la société algérienne parce que le football c'est un mouvement qui est important qui يزعم كنس مقر المجتمع للوزير معنا pour je ne sais pas pour quelle chose السبه كي الوقت اللي j'étais en dehors du football c'est de 2009 à 2012 j'étais en dehors du football en tant que شخص je pense que c'était trop les 32 clubs. Il fallait plus ou moins limiter à تدريج شروط يجلس من بعد لي كلوب مجهزين نقدر تروح على الاحتراف اكثر ويدين معنا ثوره الساعه
c'est une perte de temps. En 2010, on ne peut pas revenir en 2010. Nous sommes en 2017, c'est 2010 ça. Nous avons الوضعية تهلك تكمل لاطاني تكمل ترى on fait le constat نزرع وشويه ومازال نظر السبب المرضى كي on met un garrot et pouvoir trouver des solutions. Tout à l'heure تاع هضرت الحاجه تم زواروت ما لي فاستركتور لا فورماسيون لا فولونتي لا فولونتي وي ils sont tous prioritaires. Parce que quand on met les infrastructures, fatalement, il faut les formateurs. Et s'il n'y a pas cette volonté, on ne peut pas construire d'infrastructures. S'il n'y a pas de volonté, on ne peut pas former des techniciens qui vont former. Mais quand je m'adresse les infrastructures, il ne faut pas me comprendre infrastructure, je parle des complexes. Des complexes, l'Algérie, on peut dire qu'elle en a, mais on peut dire qu'il n'y en a pas, mais il y en a. Il y a beaucoup de pauvres qui sont fermés. Les pauvres, les complexes de wilaya, ils existent un peu partout, ils sont fermés. Il faut voir les autorités au niveau des responsables. C'est un autre problème. Mais les pauvres. تويدينا تواغي تاكل انت في خضار تمرتنا باسكو نبقوا لي زونس لي ستاع كل يوم il est omnibulé par les résultats. Il va غادي يلعب dans un petit terrain de basket pour pouvoir mettre à l'étroit l'adversaire et ainsi de suite. Alors que le football c'est un spectacle. لازم كل يوم يلي على لازم في نورال ذاكي كذي الجزائر ثمنا دي لا كابيتال ما توالي طير بويا الجزائر سانتري نورال يعني من المولوديه من الياسما من السيربيا من القبه مثيال بصح ما سوال دي نورال كي قلال النار الدار بيضاء ثاني يغلق النار الرغايه يغلق النار الرويبه يغلق ذا شو يتسبى غير رجال نورال لان وتنسخدم نارا وتير بويا عشت كاين تنساري نورال وين نسيت أباو إلا وين الرويبة وين الرغاية وين الرويبة وين دار بيضاء يغرق خاصك وساكن يعني الأغلاق نص زمرد في شهرين هذا يفتح سي بروبليم دو تيران لا طابي كي ديري هي وين القليعة كي فيرمي يغلق وي دو ستاد Non, il est en tartan. Je pense qu'il est en tartan. Mais quand il فتح parce qu'il فضعنا سيمور اللي تريبين. لو كان يفتح وين القلاعة يقدر وين الرويبة هذه اللي تساوي الأحسن. Mais quand je parle d'infrastructure, je parlais d'infrastructure d'entraînement. Là où les gens se préparent, oui, les terrains de proximité, les assiettes des terrains d'entraînement, c'est là où on prépare l'athlète, la compétition. Surtout les grandes villes, mais quand on a celui de Constantine, celui qui est le Barraqin, qui Douira, Win Win Tizi Ouzou, il y a d'autres stades, il y a Win Tiaret qui est à 40 000, il y a à Betna, il y a 30 000, il y a un peu partout, il y a de beaux stades, mais ils sont mal gérés parce que il y a une surcharge parce que on laisse tout le monde s'entraîne dans les grands stades de compétition, alors qu'il est inconcevable qu'on s'entraîne sur un terrain de compétition. Mise en train à une séance, à 2 séances par semaine, je me trompe, mais c'est les centres d'entraînement qui doivent être mis à la disposition du football. Et tout ce qui nous dépasse commence à venir dans ces Massar, Tunis, Maroc. Les pays africains qui sont meilleurs que nous, ils ont des centres d'entraînement. En Tunisie, il y a Sfax, Sousse, Club africain, l'étoile du... Pardon. Sfax, c'est l'étoile Sahel. L'Espérance, l'espace de Tunis. Ils ont le centre de préparation. Ils s'entraînent là, toutes les catégories. Ils mangent là-bas, ils dorment là-bas.
Là, au Maroc, plutôt en Égypte, là, en Afrique, le Mali, le Ghana, le Nigeria, la Côte d'Ivoire, c'est les centres de formation qui sont le creusé. Et des sous-forums. Les autres pays, on peut rivaliser avec eux. Mais وكذا رجال ce qui nous préoccupe donc il faut nous avons les capacités de les égaler, de les dépasser dans les délais les plus courts. هكا بوالا من لاروم مسلا دطاس مسالي مالك فاين قلنا الانفراستركتور فاين قلنا الفولونتي بوليتيك غافي نورا هادو راه تنقيت البروفيسيوناليزم هنا بصح اين عندك 2010 ونصغر دفير بصح يضرا سي 2010 ميدي شم البروفيسيوناليزم ارثورا البروفيسيوناليزم كاين ايغرنان يبدا في خضار غير دفير من الجزائر ناغ يجالو موراك نلنزي اسمح لي كان يعجبني الكلام ينس et l'importance des chiffres. Sora vient de parler des OPOV fermés. Sora Manoual, les responsables, on va leur demander de nous faire 10 OPOV. Les OPOV, les offices de parc omnisport de Wilaya, les stades qui ont un minimum de 10 000 spectateurs. Ils sont fermés. Ils vont vous dire abandonnés. Voilà, Grain Menela. Surtout le stade. Il y en a beaucoup. Skikda. Ils vont nous demander, parce que vous allez, au niveau du gouvernement, vous allez avoir à des spécialistes des chiffres. Ils vont vous dire, vous avez 5 millions de pratiquants. Pour 5 millions avec l'indice de division, vous avez le nombre exact qu'il vous faut pour ces pratiquants. Pourquoi? Parce que nous n'avons pas donné les chiffres qu'il faut. Il y a une grande différence entre les terrains d'entraînement et les stades de compétition. Mais il faut justifier ça avec les chiffres. Mais pourquoi? Maintenant, un stade, il faut que ça, c'est ça le langage. Un stade de compétition, vous avez le droit. La compétition. La compétition, il faut le préparer 6 jours pour jouer une fois. les stades annexes. C'est ça. La manature, les OPOV, tous les OPOV, avant l'État les a mis avec leurs annexes. La Manatura, pourquoi qu'on parle des chiffres et ramener ce qui est positif, ce qui est négatif, pour donner, comme on dit en arabe, le wasfa. L'ordonnance qu'il faut, pour vous dire que voilà ce qu'il vous faut, le terrain qu'il vous faut, par exemple, tel. ايوا كان مساكن اموضينا كي راقص تاع قيد الصباح يوتا في 16 يوتا مدير في السكنيت يبا السيناريو ما هناك c'est ça par exemple je vais boire avec monsieur là. Maintenant vous avez dans une commune vous avez 3 associations qui sont amateurs. Pourquoi que toutes les catégories s'entraînent 4 fois à 5 fois par semaine? C'est des amateurs, on leur donne 3 fois, pour qu'ils s'entraînent 3 bonnes séances, que 5 séances, tout le monde en même temps. Ça, c'est une question de gestion. Nous avons tout. Nous avons les créneaux sensibles, les moments de scolarité, nous avons tout ça. Et ça veut dire que maintenant, moi, quand on me dit que c'est de l'argent, le professionnalisme, quand on dit mal, problème financier, comment ça se fait que les joueurs, comme on dit, 400 millions par mois, joueurs, ça veut dire que ce n'est pas un problème d'argent. Et attention s'ils vont demander de l'argent à l'État, parce qu'ils vont nous renvoyer. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut? Je pense que maintenant, il faut analyser, il faut diagnostiquer, il faut toucher, l'abcès. Pourquoi? Parce que maintenant, je pense, même le professionnalisme de 2010, il y a beaucoup de bonnes choses, mais les exécutants, si on veut, parce que tout le monde était d'accord, c'est les exécutants. Quand même, en arabe, c'est Ezmet Rijal. Dans ces clubs pour dire que le professionnalisme n'est pas bon. Là, il a beaucoup de bonnes choses pour le professionnalisme. Pourquoi? Je vais voir sur le plan technique, il y a beaucoup de bonnes choses sur le plan technique. Pourquoi? Parce que maintenant, le joueur,
je peux lui faire 3 séances par jour. Maintenant, c'est un travailleur. Sur le plan technique, c'est une très bonne chose. حكم غادي حاجه فوالا بعالم العلوم يعني متخرج بعالم العلوم لي شيفر مي البروبليم كي سبوز قال ثورة 2017 لو بروفيسيونال نفذت en 2010 مي كساق البيرو فيدرالي ديال القنتوره لي دوني قد قرات انتو فين راه قرنوا فار انا با دوني سي با سي لوكال ان بيتي سيركولار او دي جي اس il va vous donner les terrains pour باش كديني بلي كي با يو دو كورديناسيون طار مي تقرب بروبليم جيستيون سي سا دير ان بيرو فيدرال ديرو حنو بعد واضني il n'y a pas de passation de consigne. Non, بالك هذه passation de consigne هكا devant la télévision سيف كيفاش مي لي دوني في كيد لي دوني بالك زعما ديني وزارينا ميم با لي بوفا شحال قال لي بوفا شحال قال دير لي تيران شحال قال الخان سمحي لا il y a pas c'est pas une question de passation de consigne. Maintenant gestion moi quand j'ai dit que le constat par exemple ce symposium aurait été préparé 6 mois à 5 mois avant pour qu'on ramène toutes ces choses-là. Le bureau fédéral peut envoyer aux ligues qui peuvent rentrer en relation avec les DGS qui vont avoir tous ces éléments-là. Je suis avec vous, Hakim. L'une des recommandations la professionnelle avec partenariat FAF, sport scolaire, sport universitaire, pour le professionnalisme, le premier point du cas, audit du club. هو البريزيدون كيقبل داخل لوديت دو كلوب بروفيسيونيل يعني عندنا السقف ريفوار ستاتيو دو جوار ديزون بروفيسيونيل ولاش هذه مازال مساله خاطر حريش نقالوا النوفا ذي سامبوزيوم كي ران تجميت يعني لوماج ايواطاس بوك هذه ديف كان داف خضار تموتنا ما كان ولي تصور كي سمير عزوز سلوان فيدراليه لا كنت مدبرن يقلان داكي ران تجميت ايواطاس سبوك ديف كان داف خضار تموتنا وكي مس عملي مالك مس بوعدو دايكا سي بريزيدون نعم l'ancien président de la fédération إلا ظهرنا نولي بعد مس سعيد عمارة ولا تنسى يون سي 4 لو اف ال داف خضار ولا بس الوين المولودية السعيدة إلا ظهرني مس عمر عزوز وكذاك يكوف كان سن الشيعات رانا سن تجميلت فاين وكذا مس سعيد عمارة مس عمر عزوز نغلا فاقدين من مزن دوادال ولا غننسى اذا سلوي تسقامو سيدي هكان تاخذوش افريقيا وسكو 1990 وما نخرزيك لو كوكون رانا سناكو هي تجميل تدوطاس النظام يمي اين دبوني تاع خضار تموتنا ذاين يقرزن اسواطاس ماشي حشاويكي عطاس وما يعني اف كان ايران تجميل يبوي الوقت يتدو اد نسل ارتقى مس سران تجميل تي مس عمار عزوز ذا شويه دينا ومداكنا فريد بوسعيه سيما سي لاطيني وكني دي وجود مسلاي المس عمر عزوز مس علي مالكي يعني ما يرن تجميل تيهون يديف كان يداف خضار نتمورتا خاصو لما وسنرنا تجميل تاع ناس الوقت كاروايرنين الى مد نمشي وكذا غير زوار يلعب هذا مع ويكي مدن في الحياه سناكو كي داف خضار تمورتنا علاش زمرات تختار رسم كل يوم الجهه الناس يفكوك شباب شباب السيد داف خضر تمرتنا غادي يطور 40 عمر سن وكي سي ان دوفوار وكي ما سنتر تجميلت قليل قد ما سنتفكر ديجا ما نقال فولونتي ما نقال لازم لنا زاد الساعه الاراده باش تخدم ما تزر ذاك مدن في كل الحياه نسنو الكل ان تصورا ان تسمى كثير ديجا دي اثنين فرحان باللي قاسين حياتنا تسمود هذا الخساره وي قادي المزيين سنين داب خضار كاين تمورت الجزائر التسويره الرونس الحاجه الى ان شاء الله ويكين جبدن الجزائر داب خضار الخير الوقت نسن ان شاء الله بهن لي زون ايتي اونوريات هذه اللي السبه باش مدن القوه ويقاد يقلان الميدان ان شاء الله باش هذه المدن اختار بين تمدن كاين الوقت كي داب خضار تموت الجزائر عامه ان شاء الله هي نسل والدينا مس عمر عزوز انا على فمسيه المزيان الودال وعطاز عن الجزائر فياكين يكتمع النظام دابا جيتي ممبر de la fédération. Et puis ensuite
On m'a sollicité pour être président du COCAN, du comité d'organisation de la Coupe d'Afrique des Nations. ساعة الحرارني باش تناوي لا كوبني خاطر تقيم قداش داس كواس باش مك ناس الوقت باش نربح الحاجه غير تمورت نتكلها في الله ناكل ولا شي لا نيتنا غير الكل كاين الصح ماشي واحد تشد بويض هاك تجمعتني الى نيدي خدم مجهود نسن دي مس عمر عزوزي هي وما كان يدي سميتها مس علي مالك الا اذا نغلف الخدمه يعني ميز دو ترافاي دي زافير سوسيال وماشي نغلف المزن دودل يسولف الدعمر وتنمير مس علي مالك كنت نلقاو ذاك بعلم لاروم يعني الهام مساله جميلتي وكذاك يقدم لك بصح امشي نزمر ان نظفر افريدنس مساده في لي ريكومونداسيون في النظام هاد نزمر سي تجربه يسال ليكسبيريونس يسال ندم كيرا خاطر مس عمر عزوزي ند في كل تم زوروث وارث سوى تينا اللي الجزائر تبغي تاخذوش افريقيا الى ذا قال لي الكوكون يعني غنمشي نزمر ادناوي صورسن ادناهم صورسن. Donc j'ai l'honneur et la chance et l'occasion d'être dans une commission alors que j'étais jeune, juste mes débuts. C'est une bibliothèque dans l'organisation. Je ne l'ai pas reconnu. Et pour dire que il était le président de l'organisation de la Coupe d'Afrique, Zik. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que c'est pas c'est ce genre de c'est ça un expert. C'est ça quand on les honore. C'est un devoir, ils n'ont besoin de rien. Très bien, il n'a pas besoin d'argent. Très bien, si vous lui proposez de l'argent et la reconnaissance, il va prendre la reconnaissance, et il va vivre avec ça. Cela, ce qu'il a bien dit, maintenant, c'est ce genre de... Vous avez parlé d'expérience. Les symposiums sont faits pour ce genre de personnes. C'est pour les experts et non pas pour n'importe qui. Il ne faut pas inviter. Il faut cibler les compétences parce que le symposium, c'est un regroupement de spécialistes et d'experts. Il faut cibler ces gens-là qui peuvent apporter l'argent. Par exemple, s'il est dans l'organisation, il y a M. Ould Moussa qui était présent. C'est comme... C'est toute la famille... c'est des volieurs. Maintenant, quand il est dans ce symposium, si vous ne profitez pas de M. Ould Moussa, vous avez raté. Pourquoi? Parce qu'il n'a pas eu le temps suffisant pour s'exprimer, pour nous aider. C'est ça. Donc lui ne va pas donner son expérience, mais il va donner ses connaissances que nous devons prendre quelque chose pour que ça soit une connaissance que nous transférons après et la reconversion en tous notre compétence. On aurait préféré profiter de ce monsieur-là. Justement, Yassine Ould Moussa يطف la commission professionnalisme. Sincèrement, ما توالى كده دار sincèrement ça الدور جيسبر علي مالك سي خاطر كي نخدموا كحيش لي بنك هكا مسا علي مالك زعما يخدم une expertise pour le football professionnel زرد ما إلا خدم نطبق بالك le 2% بوالي دي في كذا le symposium peut-être on va sortir de c'est la crise في زرار قلت 12 11 دقائق مسا علي مالك نكمل ذي لي تم النظام خاطر ماشي وني ناصين اد صغار سيني كان تورا امكانك تطفل الفوتبول اماتور مثلا تصير لي ديس يضرب ما كديفان بروفيسيوناليزم لاماتور نجاس ناقص سواعتي دينا كان خاصو لما يورنا كي مقارنه كتسن سي لاماتور ذا شو يتورط دكوين ديفون دي لي ريكومونداسيون ديال الوصايات فين عندنا حريش لاماتور خاطر احريش لاماتور فزوت سي لا دينا يعني لا ديفيزيون ناسيون لاماتور ارميدا حريشين كينقاروا بلان ديال الولايات اكن مالا نشتكي دينا نوردين سي كوم اون فامي هذه فاميلت سان دريا خاص ils n'ont pas de moyens ولا سنة تساوي باش هذا عايش هذا السلسلة دريانسن درياني كل ما تسمغور بوني مقرد اديج لبسا غير ماسي وكسا سورتو المدينين دي غارسون يسن تيراشين لو بروفيسيونيل سي بروفيت دي مويان اديج لي مويك ساكي ils vont profiter du club amateur داك يبان ولا شركن مي dans tout ça quand مديني des centres de formation il le faut pour tout le monde parce que le creuset
الساس نداب خضار يكون ثمور ماشي ثمور النعم وركل بعد لا بيراميد لو سوكل لا بيراميد سي الفوتبول اماتور سي اون دو تفضوض تصاوض خام تصاوض قرموذي الهان الساس ناع الحيوض والصحة نارد يعني كلش دونك لازم مثلا نقوي الساس بخام داب خضار اماتور باش نيثني غاد تمدن هذا رفدنا كيلزم الحال داف خضار الاحتراف ودي غليانا ان شاء الله دائما يروح النور دائما الفن ديوي الفرح الشعب الجزائري ان شاء الله. تنبيت بوعلم لا رموات الشيني دوغر على الاكسبيرينس اللي اسميت لي ديال دي تي ان تخدموا خاطرين هاد المساله ديال سي ان بلان دو ديفلوبمون ماشي كان يوثلو صايا نغسنات يهضر البلان ديفلوبمون كاين اما قسميت لي ديال دي تي ان ناختا كرايا كي يصلح يداف خضار بروفيسيونيل نا لاماتور. تري بيان. اسمح لي كان يعني اورال تفضل. J'ai refusé d'aller dans l'atelier amateur parce que dans le symposium il faut des experts. Moi je ne connais pas l'amateurisme. J'étais amateur en tant qu'enfant. À partir de 77 il a la réforme donc les professionnels. Pour que les gens sachent que je n'ai pas refusé l'atelier. Parce que je ne peux pas être utile. Et en plus, c'est amical. Ça n'a rien à voir avec le. Maintenant, quand on parle quand on parle de la DTN, on prend les amateurs dedans. On prend le développement de tout le football, c'est ça la DTN. Elle prend en considération du bas âge jusqu'à le professionnel. Parce que avant qu'il soit professionnel, comme il disait Ali, donc il doit passer par... Et nous avons connu le professionnalisme en tant que... plutôt l'amateurisme en tant que jeune. Donc c'est nous qui préparons ces jeunes jusqu'à 17 ans pour qu'ils passent à une étape préparatoire pour le professionnalisme. Donc nous avons beaucoup besoin de ces amateurs, de cette ligue. Et dans le plan de développement, il existe. Sourayani, il a une chose où les gens se trompent. Pour les éclairer, je m'excuse de l'expression, quand on parle du sport scolaire, le sport scolaire c'est une chose, et l'éducation physique sportive c'est une chose, ya ikhwan, je m'excuse. Quand on parle du sport scolaire, il est pris en charge par sa propre fédération. Ils ont leur propre fédération et qui ont encore des champions du monde. Ça veut dire qu'on ne va pas chez eux. Pourquoi? Et ça fait partie du ministère de la Jeunesse. Ils travaillent bien. Nous, le problème du sport, c'est l'éducation physique à l'école. Ce n'est pas le sport scolaire parce qu'ils ont un bon championnat de la compétition, toute discipline et tout. Donc, c'est autre chose. Notre problème, c'est qu'il faut apporter de l'aide à l'éducation physique parce que nos enfants ne profitent pas de l'âge 4 ans, 8 ans de cette éducation physique pour faire d'eux un futur athlète, un futur footballeur. Donc il y a une grande différence. Pour que les gens, quand on parle du sport scolaire, ça veut dire le sport. Non, il y a l'éducation physique d'un côté et le sport scolaire qui font encore de bons résultats. Et ça, c'est une autre chose. Pour ne pas dire qu'il faut revenir. Et nous sommes tous des enfants du sport scolaire, du lycée sportif et tout ce qu'il y a. حكيمات على سيما ديغورا طاس اوغور وسورديه طاس كاين تمثيل في اللاس مسلا يدينا كم كيونا ميوراس كلار فاي مليون من بعد كاينين ولاش لي زانفراستركتور ولاش النار ولاش النظام ذا شو الوسائط اللي يفررنا فين عندنا يسورديين لو فينونسمون لا بعد فين عندنا الفوتبول بروفيسيونيل. فوتبول بروفيسيونيل باغ اكزومبل لوديت دي كلوب تم زوروت لوديت دي كلوب لوديتي وكان نسفهم يعني غتعديو تنتسقامو تروح تساعدي الكغار دوك خار ذا شي كثير بويا باش مزال دو سين سوا ديزون بروفيسيونيل الا ما كنا ريفوار لو ستاتيو دو جوار بروفيسيونيل يمكن جوار تاع 300 مليون تاع لي سيتويان كوم تو ويتخلص ميم با ان امبو الوغ كو مساكيت لي بتيت كاتيجوري نا لي فورماسيون مساكيت ورساني لي مويان ورتوا خلصنا ريان ديتو الا وكذا ما كيد الكاي دي شارج نوفو امون ديال الكاي دي شارج خاطر الاسبوع على بزاف داكشي القانون اللي قاعد يبدل الا قاعد يتبدل القانون هذا داك تبغوا لي تجديد لي ستاتيو دو كلوب بروفيسيونيل هذه الجوار اذا ما كاين لا جيستيون سي بلوز امبورطون سي لا جيستيون خاطر ما تبدل لي روا ما تخمض لوديت مما دو بريزيدون كديني مازال يتخمم كانش العقليه اللي تقديم
Donc Zmer ne peut pas être à la page avec la nouvelle gestion. Voilà. هكا مسا علي مالك يقول على 5 دقائق كاين يقول الوقت في يمسيد في لي تكست ما تقول على البروفيسيوناليزم على غورك الاماتور يدرى الى الخصاص لا كارونس بالك سميستو مثلا ديسفونكسيونمون هي لي تكست يقلان سفل الكاغوت la pratique يعني وين كي نشوف لا بونير ونشوف الى خنخدم Bien sûr, il a des phasages, les textes et bien sûr ce qui se fait sur le terrain. Il faut que les textes qui existent, ils sont parfois bons, ils sont parfois moins bons. Il faut les actualiser. على حساب الحقيقة الميدان شنو دخل نفغا c'est الحقوق كاينه سي دافغ كي on va les organiser. Il y a في cahier de charge c'est des conditions des شروط cahier de charge pour ceux qui ne comprennent pas شو اللي يلزمن باش تصير المستوى professionnel qu'est-ce qu'il يلزمن باش تصير amateur. C'est tout cela qu'il faut expliquer aux gestionnaires responsables au niveau des clubs pour ceux qui ne le savent pas باش كل ولاد يحترم الشينينغ افريد سي فو ريغلمون افريد ما تفاض طوموبيل ما تفاض s'il n'y a pas de comment dirais-je de réglementation le stop le stationnement interdit l'absence obligatoire s'il n'y a pas un agent de police l'agent de police peut le considérer comme un auditeur mais le chèque au Moraki وتصور تحترم ضرا فطلبات وتصور ضرا المرغوب يسترجلوك مدن وقاعد يتفرج لنا وقاعد وين يتسوي لنا tout il faut que on clarifie كل الامور كي pour ceux qui là où ce n'est pas clair et inchallah graduellement on va revenir sur le droit chemin et retrouver le chemin qui nous mènera au bonheur à des jours meilleurs inchallah. السكسان كاروس توزر كان كي يعني من مين زمر ادفان تفاس اين كاين لان 88 لي ريكومونداسيون كي من مين زمر نولي في مزوره سوف لابونا déjà le président de la fédération l'a déclaré hier après في الاخر symposium qui la fédération va mettre en place comité de suivi quels sont les priorités qu'on peut faire le plus tôt possible. Et donc, je pense que les prémices d'un renouveau, nous devons les voir au démarrage de la saison prochaine. بوعلم لا رمور الشيني 25 ديسمبر كدينا حكيم دينا كوميتي سويفي اللي سويت البيرو فيدرال كحكيم بيرو فيدرال لا فاف من مين زوار نولي يعني اديفان بالبابل يعني سوفو لابونا. C'est une bonne chose parce que cette commission du suivi est proposée ou l'a imposée, je ne sais pas. Je l'ai entendu dans le discours du ministre. Ça, c'est une très bonne chose. Peut-être qu'à partir de ça, comment dirais-je, la relation du contrôle va commencer. خاطر مالا لي بوفار بوبليك كان راهي نسكاد في كنافوس يعني لي ريكومونداسيون كاين نزمر نولي زاد. C'est ça le plus important. L'installation et le fait d'avoir pensé à cette commission du suivi est très très importante. Voilà. حكي Elle est très importante la remise même le ministère de la clôture je suis là pour rassurer que le pouvoir public est là la décision politique pour suivre pour mettre en application les recommandations. Bon, c'est là une commission le 25, espérons déjà la composante la composante qui est la plus importante monsieur l'installation la composante de la commission. Inch'Allah, ça va aboutir à nous Moi, j'encourage cette. Mais maintenant, je sais que le ministère et surtout le ministre ne va pas. Il va prendre des spécialistes pour se suivre et chacun dans son domaine. Parce qu'il faut penser, chaque fois qu'on monte plus haut, que les choses sont plus sérieuses et les gens sont. Parce qu'ils sont en train de gérer, comment dirais-je, presque. Comme on parle dans la rue, c'est l'argent de l'État. Donc chacun, je pense que le ministre, ça sera vraiment une commission vraiment sélective.
هكا ويمكن دم ديال الزواره يعني السامبوزمون هيك ولا الدوله عنايه وسلمتي عبد العزيز بوتفليقه وانا غلاف في المزين دوا المساله هذه ولد عندي ميدي مسلاي دي الزواره ويناد باللي كيسمي كتاب ازالي كيف كان سلوين تموت اذا خضار والبغينس ولكن هذه لي يعني داف خضار كارتي تموتنا اول تقرا مسامي اول تقرا شو دينيني سي لو بروميير ماجسترات du pays le président de la République Abdel Aziz Bouteflika s'est impliqué personnellement le symposium à qui il a donné sa caution. Il a dit je suis à l'écoute de ce symposium, donc c'est la meilleure garantie. Ok, garantie Tsamzouarout. Et après le président de la République, c'est tout l'État algérien qui va s'impliquer. Pourquoi il s'implique? Mais tu as ça. Le président de la République, depuis 1999, je ne fais pas de politique, mais il a tendu la main, il a donné même, il a permis aux gens de puiser dans les poches de l'État pour pouvoir révolutionner le football. Nous avons, point de vue résultat, un tant soit peu réussi. Mais pour la coupe du monde la Russie, surtout, c'est pas la non-qualification qui est douloureuse. C'est la manière. C'est la manière. Nous, quand on a avec toute cette opportunité que tout l'État algérien et en premier le président de la République qui est à notre écoute, il est disposé à contribuer au remède. Si nous maintenant c'est que ça serait malheureux. Je suis convaincu que nous sommes condamnés de réussir. فالميرت مسالي مركا خطر نعدان يساع يغدي صحن ذي نوفيكيو بس بعلم نارو مثلا ميرت ميدوسات عطيك صحة تنمير تم قران حاكم يتعود يسمى نوذ الشيني عطيك صحة ميدوسات أرغونا تنمير نويس الفيدون تنمير ترفع التكنيك باستوديو ويس فان تلفزيون الجزائر كون وكن كنتي دقيقنا كيدنا نجيكم دينا الخير النوفل نير ما يبارك